Puncak udaro lah. Sejuk. Tarang. Kana dek nyo kawan-kawan tadi tu, baa caro, eh. Cari dia nak mantap di kampuang arang ko satu. Gilai-gilai dak bisibuk arang. Ciek, duo, tigo, ampek. Minum lah ado lah. Telepon arang ko kan. Sun ciek lo. Ha. Aba kalau kisah nak arang ko sabana. Bak, lek, sehat ko lah kini. Caliak lu. Telepon si Buang partamo lu. Baa ko lah cek si Buang lah. Lai ko lah sukses nyo kini. Ha, masuak. Halo. Adi ma? Eh, lai dak sibuk, Neng. Lai dak sibuk niak lah. Tata lamak ah. Ko di kampuang arang sado ah. Iyo, pidan kangen, temu kangen wak sado-sado. Kajo julo wak dak? Wak kopi ado, teh ado, sado ado siko. Aia sawah, aia banda cukuik. Aia lediang lakang gadang. Adeh tunggu. Ah, kau telepon lah lain lah. Ah, deh, deh. Ah, lah. Ah, capek ah. Dak ka lamo dah. Kok lamo dah nak pai se den lai. Tapi rumah den baru ka pai den. Ai, lah, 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 lah. Adeh. Waalaikumsalam. Sorang baru. Kasian cak leh. Kenderi. Kenderi ko nyo kaba. Super sibuk. Pak. Tapi dak baa doh, cubo lah lu. Ah, inyo lo nelpon dulu, ah. Ai, ai. Diangkek dak, ah? Urang lain lo kiro. Yo, Teh. Waalaikumsalam, Teh. Iyo. Lai ado, Teh? Ah, deh, tunggu, Teh, Teh. Yo, Teh. Yo. Awak paralu. Urang manelpon. Kinjai, ti masuak kida. Baa caro ni cak lah. Tadi nyo ka HP awak. Kini HP urang rumah pakai lai. Mei. Oh, Mei. Maling, mintak nomor Kendri ciek lu dah. Dapek nomor Kendri. Ha. Halo. Eh, lu nangkek lah dak? Urang dusun jawek je kok bini ah. Ha, aku baru suaro ah. Waalaikumsalam. Di ma, Ndri? Lah dak sibuk? Rencana awak kini ka main julo ah. Idak. Ota-ota se awak di rumah, eh. Lah kangen den ragak kasado ah. Pak. Ah, deh, kami tunggu. Ah, deh. Si Buang lah, lah niak ah. Atau si singgah se dek si Buang ah. Ah, deh, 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 deh. Mi kontak se liak ko. Ah, deh, deh, deh. Mancak se lah. Ayo, ayo. Lah, dak lamo-lamo dah. Awak jantan sumba jantan. Lain curang ah. Lah. Assalamualaikum. Tingga ciek lai, lai. Konco arek, sapalangkin, saaspal, salapik, dak sakatiduran. Sia namo e? Wati. Wanda, Wanda, dak Wati tu. Tapi kadang-kadang nyo barubah kan, jadi Wati. Ayolah. Caliak lu. Untuang masuak. Untuang dak sibuk sado. Akek ari ni ah, sibuk. Paling-paling pancari langkuak pasakik. Waalaikumsalam. Iyo. Oi, siko ah. Dakek baimbau-imbau ya. Dadang curang lain, Pak, nan. Ka rancak galak ni, ah. Urang lamo dak sekolah. Masker ko dak lapeh dah. Bah, campak lai. Gadang tas nah. Kan lai dak corona. Dak ah. Corona baa lah kah? Dak rumah-rumah se. Ko hasil idol. Oh, ko hasil idol kah? Ya. Lai dak kah? Baa caro kin tang? Yo, nyo ado se apo urang magigi pitih. Magigi pitih. Nah, magigi dek bupati. Bupati. Magigi dek gubernur. Gubernur. Ya. Atau tibo Jawa di Jawa. Tibo ya. Tibo Jawa tumbang. Nyo, tumbang ba. Tak jadi manang. Iyolah, sabanyak itu urang mancaliak. Ah, caro lah. Takana den ciek. Oh. Anu mau lah, kawan-kawan nan lain dong. Nyo lah den telepon di nah. Sapo kenere ima aku lah kini. Nyo lah den telepon tadi. Lah katibo nyo, Cak? Lai, nyo sukses. Bang, penangkaran balok. Kiro-kiro ima lah nyo ni lah. Sia? Kok sobok ajo nak urang sado lamak lah. Tai nyo kini. Pun dia bacarito malam nasib awak. Tadi den lah ado ide tadi. Den suruah nyo kaniak, den lah kangen lo. Iyo. Den kangen lo sanang ah. Nah, itulah. Den nak mancarito nak iduik den di waktu di Jakarta. Oh, kek pepo tangga hijrah santa tangga. Arek, Ces. Mangko. Ibo. Pado dak pakai assalamualaikum. Inyo pi balu. Pi cari, Ces. Balu. Lah cari sis, cari sis. Tak salam alam. Kadang salim ya. Nang gadang dia lah. Nang gadang. Yo. Gadang manjadi bungo dia. Kawan gadang kacik nyo. Padahal telepon dia sudah jadi bungo. Ya. Jadi bungo. Ya. Sini kok bagi makan balu. Ni mak kerja dia, deh. Dak ado lah. Pi manyiram. Lah apo bungo lo kini dah? Apo bungo lo kini? Ah, alah, nah, urang rumah. Hobi baburuang. Urang rumah hobi baburuang lah. Baburuang hobi ya, taranak di rumah. Awak pi manyiram-nyiram bungo, cari-cari bungo, viral-viral lah dah. Tantang viral bungonyo lah, leh bungo lagi. Bungo-bungoan apo kan, leh? Bolong, eh? Janda-janda tu, ah. Bolong. Lamak lah otak. Minum lah, dak babawa Wanda, deh. Alah, nyo lah, yo lah, sadang di jalan, yo. Lai, lai ado nyo rumah, deh. Tadi lai, gulu je nyo. Ni dak dalam rumah. Abuik bayo, yo. Ko. Abuik model lamo je lai. Kadang gaya Superboy lah, lu, Pak. Ko. Gulu Honda lo dak? Hah? Tiok mananduik lah. Tiok mananduik, yo? Dia kabal babini cik lah. Hei. Awak nyo ahli lah. Ma lah. Ma ka mambodas lah. Si bini. Hah? Si. Ada mati lah. Kiro lu nunggu umpuang baju kiro lu. Sadang maambiak imbau. Ndak, ndak. Pe, dak alah. Iyo, gulu duduk dulu ya. Kiro lu nunggu umpuang baju kiro. Tak biakar. Ah, pulang. Kau dak diminum kah? Hah? Iyo, minum lah. Nak ngopi, dia ambil lah, Kang. Ban dah lu. Kau nak mati, teh? Iyo. Minum, urang alun tibo lah minum. Aweh. Dulu lah awak tibo dinyo. Iyo. Minum kakok lah. Tapi nyo gertak dek bini deh. Nyo sing gudang lu baru baban. Iyo. Motak lu, ah, baru minum nyo makan. Iyo. Cubo lah lu. Awak lu basampah dah. Hah? Ado lu basampah dah. Dak, tu awak lah. Dah baleh sanggan dah. Eh, lah, makan lah. Ado satu lah. Inyo pi lapeh ayam, say. Nyo urang baben lah. Lu tahu sih, kaba lah. Duduak lah, beko. Beko lah picik ko aia lu nak. Ayo, aia. Sagan lah dah. Jan bayar liko lah. Jan sebut-sebut nah dah. Ha. Jan sebut-sebut nah, kalua lah nan ado lah. Sibuk tu di karambia tu, tu. Tu sabuk nah. Itu sabuk. Oh, sabuk ya. Ado lah sabuk di singgang. Apa? Sayak singgang. Nyasok ah. Lah magarik tu dari mah. Hah? Lah magarik tu mah. Eh, sasek nan. Lah kalam tu mah. Eh, dia jak tadi tu modal eh. Wah, gila. Cukup capek tibo ko awak tu. Kami lah rajam dah dia, kalau lah galeh kopi. Galeh lu lah barakali basi tu kami. Hai, non Wanda kah? Nyo kalau bajalan tu, nyo suka jajan di mana-mana, ado lapau singgah. Itu nah inyo tu. Nyo royal. Dak, nyo takuik bini. Nyo tu kan alasannyo magrib. Oh, iyo. Ayo. Tapi nyo si dek bini kaba lah. Tu tas baju magrib tu. Bentar, eh. Bini ni nampak nada dering dak den iduan lah. Eh, alun dah gilek lah kalam. Eh. Tu. Ah. Dah. Dak ado lai tu. Kanai si minyak lah. Dak ado lai dah. Si minyak lah. Di ma ka bisa aku sabuik ya, awak. Bantah lah ya. Eh, elok. Ni, ni, ni. Di ma, de. De, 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 de. Kan selalu gulonyo banyak kan. Ah, dek, beko bang balian, ayah balian apo minyak manih? Oh. Deh. Bali minyak manih suri dalam rumah. Minyak manih. Gulo, kai? Kopi? Ah, deh, deh, deh. Parah. Ah, deh, deh, deh. Bunjuk cie. Bila pasal dia apa? Cina dah ujuk dah. Bangkit, bangkit dah. Ah. Deh, deh, deh. Inyo pai ka pasar kan. Benda itu dah. Iyo, Bunda, love you. Alah. Eh, dia mancaliknyo babunda ron deh. Tarangah dek, baru sadang manjek ni, takarajanyo dek, tangah. Bilang deh, minggu je lah. Ayo dak sopan lo dah, dak sopan lo. Orang lah bilang lah. Eh, carito lo basambuang lah dah. Bisa sambuang dek kah? Ah, bini dia nelepon, biko bini nelepon nyo dak dapek kah. Bang. Ah, tanyo hargo kanai dan nandut. Tidak ya bagai. Ah, itu sih dah. Panyakik lamo yo deh. Elok-elok lah Panyakik, tak ada sebagai lah dah. Panyakik lamo lah tinggal di rumah, dak babawa yo dah. Dia sampai dak pulang lah dah. Oi. Kau lah kanai siang lah balangkang di rumah lah. Alah, bajauah lah. Dah. Panyakik lamo dah. Enggak ragu lah dia. Sopan santun ado lah dah. Ya. Dak ado lah. Awak kalau pai kamari minta izin lah, Mak. Ya, dah udah, dah lah, ya. Enggak ragu. Dia lah ka pulang, ya, lah. Iya. Dia lah ka pulang, bajari. Saya dah sampai sapo tau. Udah lah, dah takut lah, bini kau dah enggak ragu lah, udah. Dia enggak ragu, dia dah. Pada, dulu dah, Bang. Dari bini dah takut, dan dia anak dan takut, eh. Alah, alasan, alasan. Macam siapa lah. Iya. Lah kafe tu cari je tadi. Aduh, aduh. Halo, Najis. Papa sebentar lagi pulang. Ah, nak rancak nak, Dan. Sama WA lah. Rancak nak, Dan. Eh, gagah lah. Eh. Eh, padusi. Padusi. Eh, cik, laki-laki. Sia namo tu dah? Raya. Oh, Raya. Tak lepas pulang, enak. Raya ko dak? Ado namonyo Hari Raya. Hari Raya. Assalamualaikum. Tapi jodoh hari sih, ndak? Ya. Jadi kepanjangannya keluarga si Hari Raya. Hari. Bahasa rawan, anaknya nelpon lah. Ah, cari jodoh si jo jalan. Ya. Eh, dak, den anaknya nelpon. Kan jalan gadang tu jalan raya. Kalau dulu beranak surang aja. Tapi kalau nan kini ko lai tagak dek kami. Raya. Nyo langsung nampak muko sakali ko nan tadi yo main. Tadi nyo nelpon ndak picayo dak. Ya. Ko nyo video call je ndak. Anak, anak balasan. Ah, dia laki, eh? Dan kalau dek bini lain apa? Anak wah. Nah. Iyalah, iyalah dah. Jadi. Bisa sambuang lah. Jadi. Apa duo neri nyo lai lajang. Neri lajang. Lajang. Ya. Lah dah nelpon lah bini ya. Tak lajang. Iya, bu bini deh. Dah lah. Dan pai lah. Pai lah. Meneleponnyo sakali lah tu. Ndak, tinggal nasi jamak dah lah dah. Tinggal lah ndak siko. Dia nak roronyo ndak gadang sih. Ah, dia jambat dulu. Ah, dia lagi ya. Udah dulu lah, kodai lah babini. Nelpon lah lu. Dah. Hah? Udah dulu, kodai lah babini dia, misalnya kada bini dah. Eh, nyo kalau awak ko harus gigih, harus rajin. Eh, bapa kuek siko kalau nak babini dia udah amuh ya dah. Tapi sumpah dek balok dah. Oh. Oi. Entah lah kemarin. Entah lah lampu kalam lah ni, entah lah. Samo sado. Preman gebar. Pacik. Bang Budan. Di lapang surang lah. Tak tantu. Lawan tu dak alih ni. Anu, mur yang dak musi dah nah. Paralu lu cik nyo yang. Cik mak paja. Ya. Ha, dak danga dah. Capek lah. Ha. Nak dampin piriang. Betul. Ini dia bahan mur. Ini mau, oh, saya dibuang ada nelpon tadi. Bel, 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 nah, lah, dah. Tinggal saja siko surang. Hah? Tinggal saja siko surang. Kawan saja ko lo, aku ado kawan ko. Kok kurang gulo, nai gulo jiko. Iyo dah. Awak kurang paik iduik, momo paik-paik jiko. Ko kopi nyo, paik iduik jiko deh. Iyo dah. Ha, kalau nak kalek ko, ha, ko. Nak kalek-kalek iduik, ha, ko. Cukuik sado, ha. Iyo dah. Kalau panik nah, tokok siko, ha. Ha, deh. Dah. Iyo dah. Kalau dak, kalau nak punyo anak, gendong siko ndak nak, ha. Iyo, pai lah, pai lah. Iyo, gendong situ dulu, ha. Deh. Kau kan apa? Dah. Bak, sorry sana. Ayo, yo dah. Eh, hi. Situ se sado. Di mano? Dia nak sagan ni. Dia sagan ni dia. Dia pun bini dia. Ya, ya. Dah. Tapi dia mahal harga ya.